Дарбанзаалак ашықәс ҿыц игәыӷра бзиақәа адиҳәалоит, уи ушаԥыло еиԥш имҩасуеит рҳәоит. Ажьырныҳәа актәи амшқәа рзы еснагь еиԥш ҭынчроуп. Аҳауатә ҭагылазаашьа бзиа зхы иархәаны аԥшаҳәаҿы аԥсшьара аамҭа зхызго рацәаҩуп. Шәааи нас аныҳәа ашьҭахь маҷ-маҷ иҿыхо ақалақь аԥсҭазаара ҳагәылаԥшып. Акарантин иахҟьаны атеатрқәа рҿы аныҳәатә қәыргыламҭақәа ахәыҷқәа дырбара алмыршахеит, аха урҭ рҭаацәа ирыцны аҳауа цқьаҿы еиҭанеиааиуеит. Иҟоуп каҳуажәра имҩахыҵуа, аԥсыӡкра иазҿлымҳау шьыжьнаҵы аҵәгәыр рылаԥш ақәырԥсны иркуп, анарҭқәеи адоминои ихәмаруа убап. Ҳаԥылеит ибзиаӡаны, акызаҵәык ҳгәы ҳзырхьуа убри ауп, абри ачымазаҩ иаҳзааиз убри ҳхысра Анцәа иҟаиҵаат. Уа Анцәа сиҳәо сагьызхәыҷӡам, сеиҳабуп. Аԥсуаа жәлар гәырӷьо, аԥсуаа жәлар ыҟам ишьчо, аԥсуаа жәлар кәашо, иҳахьуа ҳазхазыны, шьҭа нахыс ҳашԥагәырӷьеи, ҳашԥаҿиеи, ҳашԥеизҳазҳаи, аҿар рыла ҳашԥагәырӷьеи ҳҳәартә еиԥш, убри зыбзиарақәа Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсынтәыла ами, аџьабаа ӷәӷәа хнагахьеит, ашьа каҭәахьеит, даду, шьҭа нахыс иаҳҭахуп аҭынчра ааир, ҳанхар, ҳанҵыр, бзиа ҳаибабоит, пату еиқәаҳҵо, убри загәыблра ҟало Анцәа иҟаҵа, Анцәа сиҳәо. Сынтәа Аԥсныҟа аԥсшьара ашықәс ҿыц аԥылара иааз рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Ставропольтәи аԥсшьаҩцәа гәыԥҩык Афон ҿыц иаангылеит, аха Аҟәаҟа иааит еицырдыруа ачашә агьама рбарц. Нам нравится очень ваша республика, и мы сюда уже приезжаем неоднократно, именно на Новый год. Живём мы в Новом Афоне, в гостинице «Мэри». Там шикарный мандариново-апельсиново-лимонный сад. Вот, им вообще респект всем. А вам за ваш красивый город особая благодарность. Мы только что кушали ваши непредсказуемые лодочки. Вот, всё очень вкусно. У нас тоже есть на Северном Кавказе, в Ставрополе, лодочки, но они не такие, как у вас. Поэтому нам всё очень нравится. Мы ещё приедем. Аԥшаҳәаҟынтә ҳҿынаҳхеит ахшара иурҭахь. Араҟа ажьырныҳәа акы ауха диит ахаҵарԥыс. Дԥачалиоуп, икапан ԥшь-кьылак инацны иҟоуп. Иан Ельвира Џьапуаԥҳаи иареи ргәы бзиоуп. Иазгәаҭатәуп ари Аԥсны ииз аҩбатәи амаалықь шиакәхаз. Раԥхьатәи диит Гагра, уи дыӡӷабуп, Гыцԥҳауп. Аҟәа ақалақь ахадара ишаӡбахьаз еиԥш, раԥхьа ииуа ахәыҷы 100 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа ианаршьеит. Аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе ари аус ихахьы игеит. Шәгәырӷьо, шәыччо, гәабзиара шәоу, абас ахәыҷқәа рацәаны ииуа, ишаашәҭаху Анцәа шәҟаиҵаат, даара ҳаигәырӷьеит. Даара ҳаигәырӷьеит, агәабзиара иауа, агәамч иауа, Аԥсны даԥсахо, ианду, иабду, зегьы иргәырӷьо, ианацәа, иабацәа шәиргәырӷьо зегьы, шәара ишаашәҭаху Анцәа дышәзиааӡаат, ари ҳаигәырӷьеит даара. Иахьа абри ақалақь ахада, иара хыԥхьакра ду ауп, иара ихаҭа абра дааины ишәыдиныҳәаларц иҭахын. Абри ибысҭарц сҭахуп гәык-ԥсык ала. Ари аусура ҳаналаго амшқәа рыҽны, ҩымш-хымш рыла сертификат Гарант банк ҳәа иҟоуп. Гарант банк ҳәа иҟоуп, убра бнеиуеит, 100 000 мааҭ, быҷкәын ихьӡала, абраҵәҟьа иҟоуп, гәык-ԥсык ала ибыдысныҳәалоит. Ҭабуп идуӡӡан ахәыҷқәа абас иахьшәоуа, гәырӷьо, гәабзиара шәоуа, Анцәа дшәыгимырхааит, Аԥсны даԥсахо Анцәа иҟаиҵааит. Абра ишьҭоу зегьы, ахәыҷқәа ԥшӡа-ԥшӡаӡа, даара уи деигәырӷьартә дыҟоуп, уи ҳаԥхьаҟа нас ҳашнеи-шнеиуа иахьа аамҭа шыҟоу жәбоит ари, апандемиа ҳәа аниоу ахәыҷы игәы иаҟара ҭагылазаашьа ҳанаҭаӡом. Абра ҿыц ииуаз зегьы аподарокқәа, абас асертификатқәа ҳаԥхьаҟа, хәыҷык абри ачымазара атәар иаҳа аҽеиқәнагара, апандемиа ҳәа аниҟоу. Нас шәара абас анацәа, ахәыҷқәа зааӡо, изауо, убырҭ иаҳа алшара шәаҳҭо ҳалагоит, иҭабуп идуӡӡаны, ҽазныкгьы. Акушер Есма Шьанааԥҳа аҳәса ас еиԥш аҳамҭақәа ргәы шышьҭырхуа есышықәса иазгәалҭоит, аԥхьаҟагьы адгылара шыҟало агәыӷра аалырԥшит. Ашықәс анҵәамҭазы Аҟәатәи ахшара иурҭаҿы иит ҩыџьа аҵеицәа. Ажьырныҳәа акы азыҳәан иит, диит ҷкәынак. Уажә иахьа ара ишьҭоуп ахәыҷқәа 10-ҩык. Сара излаздыруа ала, есышықәса ара аҳамҭақәа рзыҟарҵоит, зегь раԥхьаӡа ииуа аҵеи ирҭоит, абас аԥара иадҳәаланы иҟоу асертификат. Даара угәы иахәартә еиԥш иҟоуп абри аҩыза адныҳәалара иҟарҵо. Цәгьаӡамызт, зегьы-зегьы ироуларатәы, зегьы раԥхьаӡа ииуа, зегьы ироулартә еиԥш иҟалозар, даара ицәгьаӡамызт. Ҳтәыла ауааԥсыра ашықәс ҿыцтәи адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи реимдара ианацырҵо аамҭазы, даҽа ныҳәак азгәеиҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Ажьырныҳәа 2 рзы аинрал-полковник иира амшоуп. Владимир Ануа диит Тамшь ақыҭан, уи хадас дыҟан аибашьра аналагоз аамҭазы. Аибашьраҿы гәымшәарыла ихы ааирԥшит, Мрагыларатәи афронт актәи аполк акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Ҳҳәынҭқарра ҳахьчароуп, ҳаразы ҟаҳҵалароуп, уи азыҳәаны, аанкылара ҳәа акгьы ҳамаӡам. Ҳаплан инақәыршәаны, ҳаԥхьа ишьҭаз ҳусқәа зегь нагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәшьарагьы нас уи хар амаӡам. Ҳположениегьы ҳа ҳшыҟоу ала, аҳәоу еиқәшәара ыҟоуп арраҿы, аихаҵгылара ыҟоуп, аманшәалара ыҟоуп, аҳәатәы ихабаҵара ыҟоуп. Нас арраҿы уи еиҳабы иҳәоит, еиҵбы инаигӡоит, усоуп ишыҟоу, насгьы апату еиқәҵарагьы ыҟоуп. Ҳархәҭақәа, нас Москва аҳәынҭқарра дуӡӡа ахьымҩаԥысуа зныкымкәа-ҩынтәымкәа рхы аладырхәит, ахәшьарақәагьы хар амаӡамкәа ҳақәымгәыӷуа аҟынӡа ирылдыршеит ҳаҷкәынцәа иалахәқәаз, ҭоуп ҳәа расҳәоит. Ҳаԥхьагьы уиҭа убарҭ рҩызцәа шыҟало агәра ганы ҳауп, алахәрақәа аалоит. Анцәа имчала, нас, иаанҳажьит ашықәс ӷәӷәа ихьанҭаз ҳәа ҳазҿыз, ҳҭалеит ашықәс ҿыц, ҳажәлар рзыҳәан, Ԥсоу инаркны Егрынӡа иқәынхо зегьы, ҳаԥсуара пату ақәызҵо, ҳауаажәлар пату рықәызҵо, ҳаԥсуа бызшәа пату ақәызҵо, ԥсыуала ихәыцуа зегьы, ҳазҭалаз ашықәсы ирзаанагааит зегьы аманшәалара, пату еиқәҵара, аихаҵгылара, арыцҳаибашьара, амлаатә аибашьра, иуадаҩу аамҭа ҳҭагылоуп. Убри аамҭа ҳаиааиртә еиԥш Анцәа дахылаԥшааит зегьы. Ашықәс ҿыц иацу агәҭакқәа зегьы иҳамоуп, урҭ ҳҽазҵәылхны аус рыдаҳулалар, хымԥада, нагӡара роуеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Едуард Аракелиан, Абаза ТВ.